Ia sa dei na sala ni kakaburaki ena Viti FM na Voqa kei na Bukalou, ia veivakamarautaki ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka nikua, vakanuinui vinaka vakayadra sara tale ga ni vei kemuni na veiwekani dau vata tiko buraki ena Viti FM. Noda serekali e vola na kena oqo o Makelesi Raloa, na veisau ni gauna. Au dabe kau vakananuma na veisau ni gauna eda donuya. Ni vaka era veiwekani na sere oqo me sa mua. Veisau ni gauna eda vakadinadinataka mai vei ira na qase e liu kei na nikua sa veisau levu sara. Na kakana, na wai ni gunu, isulu era daramaka, edai sa veisau, eda sa curu uciwai sara. Na kawa iTaukei eda kilai tani, na vakarokoroko kei na veidokai sa vaka me yali yani. Sa toso meda na lialiaci. E vuqa na veika lelevu sa tarai Viti nikua. Eda na vakataroga se cava levu e vuna. Na veisau ni gauna e kauta mai mo kua sara ni luluqa, masuta nomu Kalou me kabasi ni nomu bula. E vaka na gunu meleni ni da vakasarava. Na veisau ni bula eda sa bulataka. Era veituburi tiko ga ka sega ni tarovi rawa. Na pauta vulavula sa roboti Viti. Eda sa rere na lako duadua ni qai nanumi Viti. Ko gauna ena warai ni suka, nomu bula mo nanuma me kua ni druka. Na bula ni veirairaici kei na veilomani sa sega kece ga, na nomu waqa sa mua evei meda vaqaqa. Vei ira na tubuda mai liu sara, era dabe vata, sega na pauta, tavako ni Idia kei na icula cava, ko gauna e sega tale me ka ni tadra. Lelei, vaka me sa vakasesei, me maroroi vuvale kei na, ni sa i koya ga me noda ivakadei. Ira, isa ra gone nomu, vinaka ko i au ni vuvale tau nodra nanuma nomu veisiga ni mataka, keu na tali magimagi ena sega ni yaga, meda dabe vata ka veitauriliga, me dusimaki na sala. Ko gauna na kena veisau meda sarava matua sara, sa levu, levu ga era cowiri e tauni kei na dabe e gaunisala. Au nanuma me sa cava, meda tautauri matua sara na toso ni gauna mo na vakake na Kalou, me veivuke na Kalou ko Tamada. Na vakalevu sara Makelesi Raloa, na Korovatu, Waima, Naitasiri, na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na kena digitaki tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, qai vakauta mai Viti FM ena 231, Waima.